¿Tu cortadora de fiambre ha dejado de funcionar? No la tires. La mayoría de averías tienen solución, y es más fácil de lo que crees. Antes de empezar, hay que usar guantes, herramientas adecuadas y revisa la seguridad. Si no enciende, revisa enchufe, cable, interruptor o el condensador. Si corta mal, probablemente la cuchilla está desafilada o dañada. ¿Ruidos o vibraciones? Puede ser desgaste en rodamientos, correas o suciedad. En Recambio Sibila tienes todo lo que necesitas para repararla. Devuélvele la vida.